إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم في سورة النور، رقم الآية 63: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أخي الكريم، kamana kallanŋunten gongondi ke aye noxo ŋa. Nanti ga da Muhammadu kebe xa ya ga killen cellana xa kana, a ga xa tuyindini dina ŋa, a ga xa ɲamarina, a ga xa kabana. Soroy xa noxu ŋa ku ŋa soxini. Ku beni ga Muhammadu ɲamariyen coxini, in kanu de. Ke aye fasere ŋa maxa tafsir Ibn Kathir. A ti, kamanan ga ti عن أمره، أي عن أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو سبيله ومنهاجه وطريقته وسننه، أو وسنته وشريعته. A ta yurani, ku beni ga Muhammadu ɲamariyen coxini. I ga da Muhammadu xayti kebe, ken ŋa na a kille ɲa ke dina noxo. A xirindi moxo ŋa kati ke dina ya ga xirindini moxon be. A ga goliɲaŋa ke dina noxo ŋa moxon be. A sunnani ŋa ni kebe ke dina noxo ŋa. A sharia ŋa ni kebe ke dina noxo ŋa. Sere be ga na ken coxi, an nan kanu de. Bana la da xa ya kudo xa ɲaxe tay. An ke ŋa na ken coxi, an na kanu de. Kanu yan na maŋa. A ta nan kanu fitina maxan kita ke duna noxo. Fitina na kanni. Ibn Kathir ti, أن تصيبهم فتنة أي في قلوبهم. Fitina maxa dagi kita i sondomun ŋa. من كفر أو نفاق أو بدعة. Kafiraxu, an ga da faren coxi bana an taxayna musulmay. Walla munafaqaxu, parce que an sondomun ŋa da, a ma dankanaxu haqiqa ŋa. Walla bid'a, bana ma faren butu. Sere be ga na faren kuta, an nan kanu ku fini sikidu bana be nan kitana ya. I xa ga nan kita sa bure ɲani. أو يصيبهم عذاب أليم، أي في الدنيا. Ibn Kathir ti, walla xa yangan xate mo mante nan kita ke dunay. Gelli karinde ŋa an ga na soxiye dabari dina ke noxo. An ga n xawa nan kara yan karni de. Aw haddi. Walla an ga na soxi fo dabari an ga n xawa i na haqqi ya, i na haqqini ya de. Aw habs. Walla xa i na hubisi mangan tubi. Walla kemme tananga. Aye kemmananga. Allah ye kome lagana na gongo. Sere be ga Muhammadu ɲamariyen coxini. An na wori tafsiri ke noxo ŋa a ga tini. Allah xa muradi ŋa ni kebe wo danŋa. Muhammadu xa inde ke mana numanga. فتوزن الأقوال والأعمال بأقواله وأعماله. A ti gollu. A ti digamu wa do gollu. Woni xencene ti Muhammadu digamu ɲa da gollu. فتوزن الأقوال والأعمال بأقواله وأعماله. Sere su ga dutu komey Allah da. An ga ni Muhammadu motone ɲa. Maxa sere tana digame raga de, an paba, an xaranmoxo, xa xiri su. Sere su digamen te wutini faren xallen karanŋa ga na soxi. Digamu woni xencene faren cefo ɲa. Gollu woni xa xencene faren gollu ɲa. Ibn Kathir ti, فما وافق ذلك قبل، وما خالفه فهو مردود على قائله وفاعله كائنا من كان. E wallahi, muslimu tuwanan cunu ke a konŋa. Sere su ga na golle dabari. Walla nda digame ko a ga ti sariya ɲaana fofonte xorna ɲa. O na daga digamu kuda gollu ku toni xence faren digamu nda gollunŋa. I ga di me soxi su, an na ken golle toxono ŋa ya. Golle ke wona sagandina kama ŋa wona to hajunte, dalilun ta ke gare ɲani. A ti ken ko ŋa na ga ɲa sarandan be su. A ga ɲa siran dambe su. Maxa diga munguta do faren xallen ŋa na me soxi. Maxa kaman gollun dabara do faren xallen ŋa na me soxi. Wona ke a tu islamaxu ŋa. Sere be ga na yanga ma tere ke kammata. Ay islamaxun cante fe. Gamanen paxare ke ɲa gongonden tengindi. Kati komen cuwani. Axil Muslim. Wona tandangani. Ku kasetini be o garini dabari kundu sasa. I sababu ŋani kebe o fay ko ŋandanga annamuku. Wonati, inna akhana Muhammadu Baba bunu Muhammadu Hawa Silla fi Jafunu ya Ginne, Yalmane, Mali. هو الذي أخرج ثلاثة أشرطة يحاول فيها الدفاع عن الطريقة التجانية المبتدعة أمام أهل السنة والجماعة. Axi yogo maxa, Jafunu ya Ginne, Yalmane maraŋa, a ga Mali jamanen noxo. A toxo ɲani Muhammadu Baba bunu Muhammadu Hawa Silla. Ke ɲanda kasetini sikki dabari. A ga mulla i na difa a ɲa Tijani bidan kille ke i na sahandi sunna ganko njoŋa. Ay mulla na digamu ko, i na daliluni ko, i na bangandi sunna ganko ndaŋa nanti Tijani kille me tonŋu ɲa. Kasetini ku sikki su a di faga ke xasiduwa kamma. Axil Karim. Way mulla ku ŋa gada dalilnu kube ko. Wona ko xaralle monda do sere su ga dinantu. Anna maxa mere sete a kendi me si sofo ŋa tonŋu fe. A di duro fe a fi fe. Sere be ga ni fiqan xaraŋana. Anna duwara aqidan xibare. Jarbi xore. An ganta kebe tangana tan nan cefetey. An xatawu nga bonoya. An da golli bure xaɲa, an cigi noxu, an cigi raxe fe, an cefeta kudo soro nantu. Axil Karim, xona tandangani. وقبل أن نرد على هذا المريد التجاني، أقدم النصح لأهل الإيمان. Katimbu ce ke muridi, ke talibe, ke Tijanin talibe, dalilunu ku bonondi. Woy mullona nuxudun xullaxun ko dina dunkonun da. Sere be ni ga ni limananko dunkonu. Sere be ni ga ni ga, i ga ke dina sahaye murnu. I ga dankanaxu murnu. Wonati kamanni da. إن الدين الإسلامي يؤخذ من الكتاب والسنة، لا عن شيوخ أهل الطرق المبتدعة. Islamaxu ke dina, a dalilun tella wuti Alla kitaben do faren sunna ɲa. Inte tella wutu parti gumu xirisu garanto ŋa de. Kellu gumu xirisu ŋa fofo ko ŋa su gare. Ina musafa ko ŋa muslimun cefo fe. Wo yirini bangandanda ŋa annamuku. Xa xarallo kunte digamu ku wuti rexentu ye sefeneta. Alla ganna yampo di maxa. Ke ɲani dina dunko, sere su ga noxu su an ga mulla na ke dina famu. Woy ko ŋanda ŋa nan ta ŋa daga dina ke dalilu ŋutu parti gumun xirisun digamu ɲa. An ga sankunu sankuyi bangante. Alla lante yampana maxa. Bane hakkile ŋa an laga simmene. O fay ayu ko ŋanda ŋa ke ŋa muslime ɲamarni noxu su. Nan tan na maxa bogu Muhammadu kore noxo. Nan tangana i batini fofo, an nan batiti fo be sabati Alla kitaben noxon do faren sunna. Fofo gade kunco ganna wuru bakke tonŋu fe. O fay kun dalilun ko ŋanda ŋa Alla kitaben noxon ŋa namugu. Dalilu fana. هي الآية المتلوة آنفا في سورة النور. O gada aya kebe xaranga do mugu Suratu Nur noxon ŋa. Wo dalilu fana ni ke ɲa. Alla wo kome su gongono, an ga Mahamadu ɲamariyen coxina, an ga tele do fotana. A tan nan ceberi fitina maxan kita walla yangan xatay momante. An kama an ga dan gongo bakka fobe, ya guga ŋa sanna lato bakkay. Dalilu fillandi, قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Anna fayindi Suratu Nisa, رقم الآية 59. Kamana kallanŋunten gangundi yere, a da koni gangu. A da muminini ɲa gangu, keni jammu sire isa. Anta di komen cuyi de. Komo be ni ga dankanaxu nanta imme a toxonni Allah. I ga dankanaxu nanti Muhammadu a nda xay katoy. A fay kun kamanni a xilli toxongani almuminuna. Ken ni jammu sire yi de. Muslimen cu ɲaxalinte ɲaana ti ke jammuwa. A ti sere be ni ga tonŋundi, xa da Alla batu, a na wara di ɲamare leti. Xa na faren batu, a di ɲamariyen ko xadi. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. A do ɲamari, o na Alla batu mutlaqa. A do ɲamari, o na faren ta batun batu mutlaqa. Fifa Alla ti, وأولي الأمر منكم. A ma ti an da ŋa وأطيعوا أولي الأمر. A ti an da وأولي الأمر. Wawu l-atf. A na Qur'an da ke ta nanti, o xibaarun ga bisene sere be ken no yimmankon do tuwaano. Faamano be ga wono xo sere siru. Haqilanto. A to maxa kun xa soxi. Xa ma ti an da ŋa وأطيعوا أولي الأمر. A na Qur'an da ke ta nanti, yimmankon do tuwaano, i batiyen peti mutlaqa. I batiyen ni ya, i gollundi digaamun do faren xalle ŋa na me wutu. I digaamun ga gamu faren digaamun ŋa. I gollun ŋa ma faren gollun coxi. O ni xallen ŋutu. Tunka ɲugo walla tuwaana. An da fo ko a do faren digaamen da me soxi. A do faren gollen da me soxi. Mumini ranta ken ŋutu koyi. Bana ken mantaga, Alla nta ɲamarina Alla kuten xayi. Annabi da ken bangandi, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Tage fo ŋa ɲa moxo su, komo lantan batta Alla kuten kamma do faren kuten kamma. Yimmankon do tuwaano. I nda fo ko a dalilun ga faren ŋa, faren digaamun da gollu. A dalilun ga Alla kitaaben noxo, o na bati, o na golli ɲa te. Ken peti kun jakinde de. Ken ni yagare kebe ko, sariyan dana nde i ɲamari nanti na ken ɲa ko. O na golli ɲa ti safo ku ti sariyan dana ɲamariyen sababun da. Ken palle a ti, n komo, xa nda me soxi fofo, a dagante ɲaani a ya ma daga. A kite ŋa ni kebe xa ga de me soxe. Xa de sagandi katta Alla, a wure a na Alla kitaabe. Xa na sagandi katti fare, a wure a ni faren sunna, a digaamun da gollu. A do taqriratini, i gar golle be ɲa ŋa jonŋa, a ma safe, a ma kaba. Annabi sunna ni ku fini sikkiya. A ga da kebe ko, a ga ɲamarindi ti kebe, a ga da golle be ɲa, i ga da golle be ɲa ŋa jonŋa, a ma safe. O na kun korosi. Golle su ga na deberini. A do faren da ku fini sikki ga na gamu. An na ɲa junubun taŋa yan tugana. I de gar me soxi su. An da wuru bakke muminin taxa wa na golli ɲa ti ken ŋa. Xa kan bireni, wala garini o ga na me soxi fo be, o ga kiten cagana katta Alla kitaaben do faren sunna kan ŋa xati. Alla ti, إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Gella xa ga na tonŋondi su nanti Alla na xa kama, Muhammadu na xa faren ɲa. Xa nda me soxi fofo kiten ŋa xa maraga nuxu tana xa ten Alla di faren ŋa na banganda xa da. Yalla xa ga danxanaxu nan taxa ga na kara xa gilliya. I na an tugana ngollun da an digaamun ɲa. An na an dalilun ŋutu Alla kitaaben do faren sunna ŋa. A ga da ɲamari kebe an ga na deberi su a nan kunuwa. A ga da n kaba bakka fo be an ga na toxonon su a nan tugunaya. Amma ŋa daga laqi foyi, nan golli ɲa ti foyi. An ŋu yimmu ma ŋa kebe Alla ma ko, faren ma ko. Ken biran ken pay fotana batta. An tugadi ŋutu rexe ŋa nta tu. An na ɲa ko ma bura an da Alla na me wori. Jele ginna ɲa ŋa n kamma, jele gille garin na ya yangan xate ŋa. Bana hakkile ŋa ŋa, toro ŋa ŋa. Yaxo ŋa ŋa. Qur'ane ke ya maxa mangan kara tuwano nde bangandanda. Maxa ɲa hakkile mbali junke. An ga wurundo komo ŋa na Alla xallen toxono. Axil karim. A ti ke digame kundu. ذلك خير. Xa na me xiri katta Alla kitaaben do faren sunna. Ken ɲa ni xeeri. Mana ku xa nda daga kiti fotana ku ga fe. Xaro bonen noxo ŋa do bone do kute. Ken bire Alla ga kebe ɲaana xa ya da xadan xawa. A ta ni fasari fo siren xayi. Digan ciren ni ke ya. An na ɲigelle katta Alla di fare. Muminin ni ke ɲa deberini. Haqilan golle ɲaana xadi. Amma hadamarenme xo a moxo. Farameti Alla fare sahabe fe. Kebe ga sare wujune sine falle, annabi daga falle ya. An nan tanga fankene de ke ɲara inda digamun ŋa. An ta hari dalilu girre xetu. An na ɲa haqilan loxe. Alla ga no famundi. Dalilu sikkandi. قال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. An na fayindi سورة النساء، رقم الآية 65. 65. Kamana kallanŋunten kune yereya. Alla kome. An ta hawa kamane nan kunanda ke. An kaman nan kunandaŋa ti fo be ne tonŋu, an ga na sikka ke ŋa, walla an ga na ken toxo du falle. A ɲa koma bure. A ɲa kafiriya. An da ɲangan xatandan xawa. Kamanen tarinka, a ti Muhammad. N kuna tan kama ɲa, ay mene kamane, ay ma faga kuna ti duwa. Amma adamare man te lanken nan kuna ti fo faga fata Allah toxondo, a maxan kutoni. Ken ga sanna ɲa mushrik. A ti kuna tan kama ŋa Muhammad. Komo kurante toŋondina abada. I ga ma ɲa ɲa kitana yi, i ga na me soxi fo be i na ille katta ŋa na bangandita. I ga ma ke ɲa su, muminini fe. I lanti ɲaana muminini ya. Nda ɲa xayi, an na bangandita. I ga na daga di fa bani xaran moxoni, i xiri su ŋara yini. Ken bire man cigara rentu, ken fo bure isa. I lanta xa ɲaana toŋondanoyi. I lanta toŋondina abada mi ga na ɲa ɲa kitana yi me soxi fini ŋa. An ga na kiti naxa. Sere su nan taxa bite ɲini sendo me ŋa keta. An ga da kebe kiti Muhammad. Bana ŋa gare gumen garen bangandini danga na bogu jare biye, a na nimisi, a na tubi. An ga tonŋu gumen tonŋun kinna yini, a xa na latiga ken kamma, a na kontina do tonŋun ŋa. I na ri kete, i na musulmaxu, i na du xaya Allah da, an kiten palle. Allah ni mullayi ko mon na ɲa kunduwa. Sere be ga na ke soxi. An ga jofen Allah yi. Dalilu naxatandi. قال تعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. An na fayindi سورة النساء، سورة النور، رقم الآية 51. Kamana kallanŋunten da bangandi ke aya xaya a ti. Muminin digame, i ga ni xiri nan ti da li kiti katta Allah di fare. Kudo a nan kiti naxa ŋa. Muminin na mankonŋo. I ga na muminin xiri na kusu xari, o nda kiti Allah, o nda kiti Allah kitabe do faren sunna ŋa. I tiniya, o da mugu, o bati. O da mugu, o nda kite katto kaman kitabe do faren sunna ŋa, ante fofo ko ŋa xeeri ga fe. I na xo suru katta Allah do faren ŋa. A ti ku soro, وأولئك هم المفلحون. Ku an da taqin kita i kisi yimbe ŋa, i ɲa taqi gumu ya arjanna noxo. Allah kome. An ga na ke mugu keta, maxan kutoni yani sere duran pewo. Mumina ku ŋa sere su an goli ɲaŋa kunduwa. An na ke aye xara siri ŋa, an nan pami, an nan kafi muminini ŋa. Golle ŋa no kusu, digame ŋa no kusu, dunadun piw kete batiye ɲagani. Tirindindi, Allah de dalilu ko, Allah de foko keiba. Faren digame nda gollundo keyme wuttuba. An ken na ɲanga ke ko ŋa daima katambu ce golle si joppa. Dunadun golle seren dutu na duwara golle noxo. An ga ma tirindindi soro ɲayi. Ko be ni ga tunan kota ŋa i ga ŋalla kille. Allah xalle nan koto ke ŋa. Fari senne. Allah ma xayi xafu de. Ar xayi yawna ɲaxe da batte ŋa. Maxa sere digame ŋutu a do faren xalle ŋa de me soxe. Maxa sere gollen dabari a do faren xalle ŋa de me soxe. Gelle ŋa dutu annabi, ummatone Mahamudu ke da. Axil karim. Nukuta yogo aye ke noxo. A tandanga ni ليحكم بينهم. A ma tandanga ليحكما. A ti muminin digame ŋa. I ga ni xiri katta Allah a da a fare a fagari fillo a ko yere. Xa, kite lexe ŋa ti ليحكم بصيغة المفرد. I ga ni xiri katta Allah di fare ŋa kudo an kiti, a ma ti filina kiti de. An da ke ŋure tuwa. Ke wurani Allah kite ŋa ni kebe faren xalle ne ke ɲa, faren ti kaman coxina abada. Ke ŋureyani Mahamadu ga da kebe ko ŋa nda, ayo Allah ga da ko ŋa nda, parce que an da xay. An ga na golli ɲa ti faren digamun da gollu. Annabi ga na kitanda ŋa kebe, ayo Allah ga kiti xana xa ŋa, i su an bana. Mahamadu nta digame ko ŋi laqqi ŋa gare walla yunkilu ŋi sefe. Ke ɲa na ga ma soron fili demire li tar ɲa bane ya, ليحكم. Parce que Allah di faren kiten cinu bane ya. Axil karim. Dalilu karagandi ŋa. قال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Ntorome. A ti, sere be ga na fare ke botu, an da Allah botu. O tanda i sunu bane. Ar xayti ken xamene. An na mbuguta ta batu, a digamun da gollu, an na sera. An ga da ken dabari su, an da Allah botu. A ti sere be ga na falle koy, an ga na bara annabi ta batu mbatta. An da digamun coxi, an da gollun coxi. A ti Muhammad, o man xa an na ken kaman tanga de. A digamun da gollun cafande ndi tangande ndi kinin, a na baraji tey. A no kuwa kamma an da jofa ila qiyaman ko tanga. An na ke muru Suratu Nisa. رقم الآية 80. An na aye ke ɲi no ŋa. Dalilu tummundinŋa. قال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Anna fayindi Suratul Hashr, raqmul aya 7. Kamanen bangandinde yere ya ti, Alla ga na kebe kin xay, xara ke ŋutu. Alla a faren ga na kebe kin xay, xara ke ŋutu, xa na ŋolli ɲa tay. Faren ga da xa kaba bakka fofo, xa lato bakka i suganden ta xa da. Xa nan kana Alla yi. Kaniyen na manna, an na golli suru ɲa du danŋa sutura. An da Alla butten naxa ŋa, yangan xaten naxa ŋa. Alla nte faren kutana, Alla ga duŋe nan da. An ga na faren ta batun batu. Ay, an ga da Alla batu, a nan xanunuwa, a duŋe nan danŋa ya, a nan kandana ya. Xa an ga na ken coxi. Alla yangan xaten xote ɲan de, Alla nte wuttu. Hadamaren me lanta Alla yangan xaten muɲini. Ke na ŋongono katta n bucce kara. An ga birantaxu ke noxo bara ŋa maxa, an na haqqile kita. Alla ga da annabi ɲimme ke xa, an na ta battun tirindi. A diga munda gollu golle su. Katta ŋa ɲaana an na tirindini, ya dalilun ko ŋa nda an na ro. Ken ga fe. Amma faraxun titirintu de. Axil karim. Ke kundu sasa. Aye ke noxo ga da ke famu. فيها النهي عن المحدثات. Kabande ŋa yi, an na maxa golli segatante su dabari dina ke noxo dalilu ga nta yi. Annabi ga da kebe kina ŋa, an na xenpeti ke ŋa, Alla nta hari ke ɲime su dabarini mene. A ga da n kaba bakka fofo, amma la tay su yagu an ta ŋa. Alla ga nan kitana ɲangan xatana. Dalilu ɲarundi. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. An na fayindi Suratu Ali Imran, raqmul aya 31. A ti Muhammad, a ko komo ku da ŋa an na ti, gella xa ga Alla mulla xanuye haqiqa ŋa, tonŋu tonŋu, gare ga nta xa laqqe ŋa, xa ga nta sangana, xa ga xa sobe ɲa. Gella xa ga Alla mulla su, xa di nta battun batu, xa di ɲamariyen batu. N ga na xa kaba kebe xa na toxono, xa nan tonŋondi ti ŋa. ظاهرا وباطنا, gundon do bangeyen cu. An na an ŋaqilen, an condonme, an gollu, an ni ɲa xoyin xallun moxo. Tanketi filla ɲaranŋa. Xa nda ken dabari su, يحببكم الله. Alla ya xa xanun. ويمح ذنوبكم. A na xa junubunu buru xa bakka xa da. A ni xa fari xa da ŋa na ni i buru xa bakka xa kamma. هذه الآية، أخي المسلم، ke aye kundu, حاكمة على كل من ادعى محبة الله تعالى وليس متبعا للنبي. Ke aye kundu, awa kitini, sere su kamma an ga ko ŋa laqqe ŋa ta ŋa Alla mulla. An xa na ɲa nta fare ke bat. A da tuyindo nanti garante ɲaana. على كل من ادعى محبة الله تعالى وليس متبعا لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم حق الاتباع، مطيعا له في أمره ونهيه. A ti sere su ga na an ga na ko laqqe, ta ŋa Alla mulla. An xa nta Mahamadu ta battun batta. فإنه كاذب في دعواه. Ken kama na garanto xoore sa. A ga da kebe ko ŋi laqqe ŋa, a la nta ɲaana tonŋunte, حتى يتابع الرسول حق الاتباع. A la nta ɲaana tonŋunte ma an ga na Mahamadu ta battun batu, a gollun da digamu, an kiti filla ɲaranŋa, batiyen haqiqan kamma, an na batu sobe ŋa, an na maxa gare ke fey. أخي الكريم، an ɲi mere wori aye danginte ke noxo ŋa. أن الله تعالى جعل اتباع النبي صلى الله عليه وسلم علامة على محبة العبد لله تعالى. Kamanen da Mahamadu ta battun batiye ɲa dalilu nanti ke kome yi kama mulla. An da wori. Sere su ga annabi ta battun batta, ken na dalilu wa nanta ŋa Alla mulla. A ti xa di, وشرطا في محبة الله للعبد ومغفرة له. Aye ke noxon xa do yi famunu. Kamanan de Mahamadu xanuye ke ɲa sharti ɲa xa di, kudo Alla nan ken kome xanu. A do a na xafaranda. An da ke aye fini filli fa noxon ŋa. An na Mahamadu xanu. An na ta battun batu. Ken na dalilu wa nanta ŋa Alla mulla. An na Mahamadu ta battun batu, a digamun da gollu. Ken na shartiya, Alla xa nan xa xanu, a na xafaranda. أخي الكريم، maxa ya tuwa mbali de. A na maxa ɲa haqiri roxontey. Aye ke famu siri. An ga mulla Alla nan xanu su, a na Mamour ta battu ɲa bat. An ga da ken deberi su, Alla an xanu na ay xafaranda. Mais Mamour batiye ke a ni shartinŋa, a na tagumance. Maxa daga do shartana battenŋa. Axil karim. Aye ke be an ga du mugan toro. نزلت في النصارى النجران، ولكن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Aye ke yan xa do Najran wa Nasarani ɲa. An na daga tafsirin kitabun payi, an na famu. Xa Qur'ane aye ŋa na koŋi. O ku malini umumu ɲa. Diga logonte ke be ga noxo, o goli ɲaŋa ti ke ɲa yi. Amma xususi ke be ga noxo, o hajunte ke maxa. I ku ŋa ro na aye ke noxo, Alla kome siro na aye ke noxo. Usulungumun da ke ya ko, muslimun tuwanun cuni ke ya tu. أخي المسلم، لا تأخذ تفسير هذه الآية عن الصوفية، فإنهم يقولون ما لا يفعلون. O ga da aye ke be koŋanda. قل إن كنتم تحبون الله. Kata aye lagare. Maxa daga fasere muru. Sufiye gan kon xirisu garanto maxa. I na fo ɲa koŋo i nti ɲaana. I yo gare ɲa koŋo xadi. I tafsir ne tafsir li ishari. Garantan digamu ɲaana gi koŋo tonŋu fe. وإذا أردت معرفة صحة ذلك. N ga da ke digame be ko an ga na yamulla na a sahantaxuntu. N ga ɲamarni أن تقرأ إجابة الشيخ أحمد التجاني على سؤال تلميذه في جواهر المعاني. An na xara, Sheikh Ahmadu xaralle mangara tirindi Jawahiril Maani noxo. Ke aye faserenŋa. A ga da xaralle ma ke jaabi ti digamu be. An na dagi fay. Haqilance fofe. Musulmen te Qur'ane ayun faserini ti kunŋa. An na daga fayindi ta. الفصل الأول في ذكر الآيات القرآنية على طريق أهل الإشارة الربانية من الباب الخامس. An na ken babu xara. An na xirise ke terinka. A ga xaralle ma ke tirinden jaabini moxon be a ga digamu beni koŋo. Falsafance fo ɲaani maxa daga di battenŋa garo ɲaani. Alla koma suru. Dinan tuwano. Faren cabani do kubeni gi falle. من أهل القرون المفضلة وسلف صالح. Inte Qur'ane fasarinti kunduwa. Sufiya ganko ɲaana ken dabarini garo ɲaani. أخي الكريم. An na Jawahiril Maani fay. الجزء الأول، صفحة 155 إلى 170. O na tandangani, an ga na tanga Alla mulla, an ta faren batta, kendo koy gari ɲaani, kendo ko an ta Alla mulla, sugananti, تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا لعمري في القياس الشنيع، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. A ti, an ga Alla kutana. An ken xa ya xanuyen banganni soron da ŋa tanga mulla. A ti ke kundu i na kuna ti wiŋa. Ken qiyasu bononte ɲa yi de. A ga na ɲa an xanuyen ga na tonŋu. An na Alla batta, an na faren botu. Bane seren ga seren mulla an na batta ya. Ke digame kundu tonŋu ɲaana koy. An ga sere su xanunu. An ga mulla. An na tere moxon cerana ya. An na yetiron ayiran londi moxon cerana ya. An na diga moxon cerana ya. Xaniyen ne ke ya, tigina, ligina ndanga. Fayinde te wala ɲaxarun pay Afriqiya. I ga yiramu beronde i di ga bakke debenŋa, beddenŋa, saxaninŋa, i na koni serana, ropunko. I ran bittante, i ran kontinte, a na xusi hay bayum bagandi. Wandi yigon cuga fayi do killenŋa, i ri kewtu minne, ropunko. I kundanŋa kuɲane sere kallanŋunto, lajimo xana ɲa, xoyi moxo ɲa. Parce que i di xanuwa. An ga na seren xanu, an ne serana. An ken ta ŋalla mulla, an ta bakati faren killu. An xanuyen ne minne. A ga da annabi ɲimme kebe xa digamun da gollu, an da si soxi. An daga do xirisu garantonŋa wujune sine falle ga digamu be ko an ti ke ɲaana tonŋu. Ku ɲaana ken kandandana. Ku ɲaana ken xaranmoxo. Ku ɲaana ken ɲaxe moxoninŋa. A ɲaxene an ken xaxadi. An na do ko battenŋa. Mamadu tigere xenne minnayi. أخي الكريم. Aye segundinŋa. قال تعالى: قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. An na fayindi suratu Ali Imran. رقم الآية 32. A ti an na fayindi, a ti Muhammad. A kon komondanŋa, ti xa da Alla botu, xa na faren botu. O tanda Alla batten do faren batte yan dome. A ti xa nda yille falle, xa nda bara. Jaxaserin tarinka. Xanda bara annabi tabatun batta. Allah, anta kafirin mulla de. Sere su ga Mahamudu soxini kafiri ɲaana. Mahamudu diga munda gollu, an ga gollu deberini kundo faren diga munda gollu nta kille. Kafiri ɲaana. Parce que Amadu nga fara xunŋo. An ko tanke an paba, an xaranmoxo na, an xirisu, Allah ma kun xay. Kun ga na ɲi nene ga na linŋo su, i nda har tuwaxu moxon tu damben kita. I ga da fofo ko. A do Mahamudu xalle ga da me soxi ta hakkile ga ŋa ne fittana ya. A do Mahamudu digamu ga da me soxi, a gella nga tunante Allah fare ɲaani sanni kun fittana ya. Ken ga fe. Dila dunke fatanga, walla na ɲa hakkilan bali. Kabundi ŋa ni kebe. قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Anna fayindi سورة الأحزاب، رقم الآية 21. A ti, wallahi, lamu ke ba ɲaxe ŋa yi, موطئة للقسم. Allah nan kunanda, ken fin xoto koyi. Allah ga kuna ti kebe, maxan par, ken ŋoro du falle de. A ti, i na kuna, an ɲaxe fo sire xa danga annabi ɲimme key koyi. Sere be ga mulla na ɲalla da kobo sire. Ɲaxe noxu sire ŋa nda ŋa faren digamu nda gollu nda bati moxo ŋa, ken da mbaga. Xa ku ɲaxe ne do annabi. Annabi ni ɲaxe fo sire koda. Sere be ga dankanaxu nan tanda Allah ni me wori la qiyaman kota ŋa. Sere be ga dankanaxu nan tigana kare gilli Allah ni tugana ya. Sere be ga Allah fin ko ŋa siri siri. Mahamudu na ɲa da ŋa ɲaxe foy. Gella ŋa dankanaxu talla me walle ŋa koy, a do la qiyama liye. Aya tammundi ŋa. قال تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أخي الكريم، آية مع سورة الأحزاب، رقم الآية 36. Kamana kalla ŋuntende bangandi yere a ti, anta telle mumini yigondo, mumini yaxare nda mana kabante yana quoi. Mumini yigondo, mumini yaxare. Allah gana kiti fobe, faren gana kiti fobe, sugande na ɲingan xadan xadi. Anta xa kungollu batta, a kabante yana maxa. I ga talla kiti keya. An ga da dutu kome, an ga yagunu hakkile ganga. An ga rayinin toxono, an xirisun toxono ŋa, an na daga da Allah xalle. E lagana ti gana ti faren ti kundu a de keya ɲa. Hakkile ganga, yagu ganga. Sere tana digamen toxono, an na daga do an na batte ŋa maxan cogon dabari keta. Ken golle sunanda ŋa linganda. Allah ga da ko, faren ɲa ga da ko, ken dabari, an xeerin na ya. Xannan duran cogon dabari. An ga rayin dabari. Ken no gollu buraysa. A ti be gana Allah kuta. An gana faren kuta. An canku sankuye a bangante muxentey. An kene sankana ɲa. Har an gana ko Allah xenga tankini sar kandante garante. An ga garana. Aya tammundo bane ŋa. قال تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Fayindi سورة النجم، رقم الآية 3 إلى 4. A ti Muhammad, anta sefene ti yonki lunŋa. A ga fofo ko ŋa xa da fara ku ɲani ga da xay kate tana ko a ga da ko. وما ينطق عن الهوى, yani yonki lunŋun cefe. Anta ken dabarni. إن هو, yani ما هو. Digamu be a gi ko ŋa a fati fofo, Allah wahayun ga faga tana kiyandu kattoyini. An gana ken kuta, an do ko kuta. An paga da a xayindana ɲa kuta ken ŋa na Allah. A na ɲantatu, a na ra ɲanga xata da batten ŋa, an toro ŋuɲi, an na ɲa xo ŋuɲi, an na haqilen cigindi, an na daga da Allah ri faren batten ŋa gella nga tutu kome i su. An ta toxo ɲe ke yaxen kamma de, an gana ke soxi. Kota irina ŋa nimisi nimisi ente fo sirono. A tammundo fillo. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Anna fayindi سورة المائدة، رقم الآية 3. A ti lenki, n da xa dinan timmandi xa da. Lenki, n di neman timmandi xa kamma. Lenki, n du ŋa xa da ŋa xa na islamaxu ŋa xa na ngoliɲa tey. N da ɲa xa da ŋa dina. A ga ti nan da ŋa lenki, kan kotani. O na tanda Arafa kota. في حجة الوداع. Faren ŋa si, hiji sinambe. Annabi hiji ta baneya. A do umra inda barini 13. Umra na xatani ŋa kafina hijunŋa. A daga Medina sine tammundi. A ga hiji a sere wumo tonunŋa. A ta lawo ɲaana. I da xanta xa me walla i rigin palle. A ra ke ko Arafa. Sere be ga na ɲa an ga ra ga na debi tana an ga nta tele Medina. A lawo ɲaana do farente me walla i rigin palle. Haqilan tondo famu. Waxatin tinto. Axil karim. Annabi kun ŋa ga hiji. A yille katti Medina. Banun xaso. A ra ken kutte ɲaanonŋa. Muharramu xaso, o ku na ti xasanne. A da xa kutte, a da xa ɲaanonŋa. Safra, o na ti xasanne xoxone. A da xa ɲa Medina. Safra legerenŋa. Watten xosa joppa. A ga fati watte be noxo. Watten do joppa Safra legerenŋa. Axil karim. Annabi daga fati Rabiul Awwal. Annabi ŋa xefana. Ken kota, kinenŋe, xason 12. Annabi ŋaxe, a 12, tinenŋen kota. Kamanandi xalifa laga baki farenŋa. Hadamarenme sunu kundu a lini karante toxo dunene. Ken ɲa, hijiriyan cine 11 ɲa yi. Wulluha haqqati. Wulluha haqqati. Fare, sabani mahar duda jigi. Suguban callenŋe ga misiden noxo, a yimme ga da yiri donŋutu ni fayi. A ga muɲida. A ga sewo. Sabani de dinan pamu. Hari ga na kara keta. I da gollen pamu ila i kiyanini fallankonŋa. A yimme muɲu. A su ɲaxaliya. A da yiri dol ncagi batte. Sere sunte simmana annabi fatini ken kota i koyi. Soron dagi golle. Soxante ga sere be maxa. Golle ga maxa. I su ɲaxali annabi selle. A sowe danga lenki. Wulluha haqqati ŋa ko sifati. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Axil karim. A fati, a wi ŋa tandumme do sino sikki. Ken ga mu, juillet ncogu ɲa. 19, yani 600, yani 633. Miladin 630 do sino sikki. A ga mu ken ɲa yi, juillet ncogu ŋa. A fati ken ɲa yi. Axil karim. Xa da Qur'anen toxo maxa. A di sunnanen toxo maxa. Ke Qur'ane ba ɲa xenga ye. Gare lan taxari na noxon ke ta ma duna gangiri. O do duna gillen naxa. Sere su lanta fo kappey. Alla nta fo bakkey. An ga ɲa an ga da ken deberta soronŋa an kafiraxun tunu. قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Anna fa indi Suratul Hijr, رقم الآية 9. A to an da Qur'ane ke yanqandi. الذكر بمعنى القرآن. O an da yanqandi, o an na tangana. Qur'anen to bonno xo, Tawrata no Injili maxo ŋa koy. Xa sere feseren to ŋa muslimun xa noxo. I ga tini danga gundo gumu. Digan parampare ɲa ni ga ro ko a wurane kortondano. I ga fo kappa Alla ayun noxo ŋa. I ga Alla ayen tilli sagana. A ma gira Alla i kundu ŋa koy. I ga mula na sere be korto walli ngoli ɲa sere be da. I na ken kaman toxo lo harfu mimun noxo, sadin noxo, badin noxo. Harfe ga noxo su mujawwaf. I na kama la toxo la noxo. I ni e Alla. E Alla. Kafirin bana ne ke deberna Alla kitabe ŋa. Axil karim. O na tandangani, ayu be ga Qur'ane noxo, a ga muslime ɲamari nan na Mahamudu taba tumbotu, a gabe. O faga ku 12 ko ŋa nda. O faga mulo nan ko ŋa nda ndanga xadi. Hadisi yogoni. Kun xa ga ɲamari nan tan nan daga do annabi batte ŋa ma sere ara ida a golle ŋutu dalilu gantey. O fay fo ko ŋa nda ken xay. Hadisi fana. Hadisi Abi Hurayra. A ti, farisen ne jaabi sallallahu alayhi wa sallama. كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: يا رسول الله، ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. أخي الكريم، ke hadis an na muru Bukhari noxo, كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة. رقم الحديث 6851. أخي الكريم، a ti, faren da ko kota yego. A ti, ummoto nun cirono arjanna noxo ŋa, mi be ga na bararono. Sahabenin kun ŋa, ile seme, i ta annabi. Ko xambalorono arjanna yi, a ti be ga nin botu, allonowa. I be ga nin kuta, an barorono. An ga na faren coxi, an xonto arjanna mulla kuwa. Parce que an ga nda xanu su, an ke Alla man xaya, man paba xaya, man xaramoxo xay. O su digamun dalilu ŋutira, a gollunda digamun, an ke ma ken botu. An bararono, an ya xibarene ken ŋa. Axil karim. Hadisi fillandi ŋa, faren jabe ŋa ga ti, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه، وفي بعض النسخ ما ليس منه فهو رد. Sere be ga na fo sega tandi o ke dina noxo, fo be ga nta kafine yi, wa ŋa na ken debero dina ke noxo, An diga an gollen bononte a saganten ŋa an kamma, an taragene, Alla hajunte yi. Fare ɲa nda ke ko de. An ga na bida an gollen dabari, nan daga digamu dabari, a dalilun nta Qur'an nta faren sunna. An xibaren ŋa maxa no. An gollen ŋa tugadin nta yi. Ke digame kunda an na muru Bukhari noxo. Kitabu Sulh. Raqmul hadith 2550. An na Muslimu fay. Kitabul Aqdiya. Raqmul hadith 1718. Muslimu riwayan ti, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. I be nda golle dabari, golle be wo ɲamariyen ga nta yi, a ti ken golle, a sagante ɲaana katta ŋa, barajen nta yi. Annabi ɲimme a gongondi de, a ma kutte toxo. Haqilan loxo ɲamu golle ke famu de du halaki. Nan daga do sere tanani batten ŋa. Ku hadisu filli be an ga di mugan toron ŋa. فيه صريح برد كل البدع والمخترعات. Nanti bida gollen cu a sagante ɲaani, barajen nta yi. Worini kun banganda ndanga siranga muko. Hadisi sikkandi ŋa, hadis Al-Irbad ibn Sariya, radiyallahu anhu. A ti, صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ثم أقبل علينا فوعظنا موعظة بليغة، ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. فقال قائل: يا رسول الله، كأن هذه موعظة مودع، فماذا تعهد إلينا؟ فقال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن عبدا حبشيا، فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخي الكريم، an na ke hadise muru Sunan Abi Dawud, Kitabu Sunna, رقم الحديث 4607. An na fayinde xari Sunanu Tirmidhi, Kitabul Ilm, رقم الحديث 2676. أخي الكريم، farisen ŋa yere ke hadi sahabe gare kebe ko, Al-Irbad bun Sariya. A ti, Irbad bun Sariya, a ti faren calli toy kota yogo. A ga dugu ta di jonkoy. A do kawandi ken kota, kawandi timmante. Kawande ɲaani, a ma fofo toxo. A kiɲandindi kawandinde, kawe noxo ŋa sirina fo gabe ko ŋo da no kawandi, no kanundi. Kawande ke sababu ŋa, yaxun cu sondomun kanu. Yogo xoy du toxo sabani ko a ti annabi. Ke kawande ŋa ke ŋo xa ŋa sereno ya. An na manne xa layidu kinnoy, an na ɲamarini manne fo. I da famu noxo ŋa nanti, annabi fatiye ɲa faga tinto. Annabi ti da ku ŋa, ŋa wosuno xa da, xa nan kana Alla. Xa nan ti abada wo do muku. O golli ɲa. Xa ga na yimman ke wori noxu su. A ga da xa ɲamari talla ɲamarindi fini ŋa. A ga da xa ɲamari ti fare ɲamarindi fini ŋa. Xa na diga mumugu, xa na kaman botu. Haranda ɲa Habasin kome binne ɲa. Yani a ga mulana ke bangandi, kabila xuntey de, kuloruntey. Sere su ga tandanga Alla ti farenti, maxa na xay. An na diga mumugu, an nan goli ɲa tey. A ti, sere be ga na bire xa noxo ŋa n palle. A kama ŋa ni soxi xore ŋori ŋumotonun noxo ŋa. Xa na malin cunna ŋa soxiye ŋa na gabo. Xa daga din cunna n batte ŋa xa na kungaro toxono. Xa na kula fawni ku sunnan xaraga xa ni botu. Alla di kanda i ɲa kandanto. Xa na malay. Xa na xa jorun coxey. Awrana xa maxa war. Ŋa xa gongono. Fi kurumbo be ni garni segete dina ke noxo. Fi kurumba su. Bida ɲa. Bida su bononte ɲa. Goli joppante su dina ke noxo dalilu ga ntey. A su sankunte fi. Fari senende ke ya ko sahabani ke da. O xa da mugu a jofoy. Ay faren cinnan kitabun noxo. Ay ko faren ga cikanjo ŋa ga da ko an xa ga da mugan toronŋa. An ga ma dankana ku tey. An ga ma goli ɲa tey. Amma ɲa Alla da ko misire. Amma ɲa Mamadu motone xa. Kalle ŋa na ɲa, wundiye ŋa na ɲa. An ga nimisini nimisiye be, Alla nta xa sogona falle koy. Arno tanga ke ŋa. Axil Muslim. An na daga fayinde xadi. Sunani Ibn Majah. المقدمة. باب اتباع سنة الخلفاء الراشدين المهديين. An ga ɲi na noxo ŋa, fari sennen jabe ŋa ga ti, قد تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك. An na hadise ke wori, رقم الحديث 42 و43. A ti, faren ti daga toxo, killu xullen kamma, e wallahi. 30, la 23. A ga ɲamarindini, a ga kabandini, a ga sallini, a ga sumini, a ga jihadu ɲana, a ga sefene. Sabeni ŋa sutu da battenŋa. I di laxami xayma fofo muxundi. A ti, fatiyen kota. A ga ni fatini, a ti daga toxo killu xullen kamma. A wuro nda kiyen cu an bana. Sere be ga na ɲa noxonŋa, an te fimbini, an te sankunu kille ke labante nan kane. A ti sere su nta milene bakka ke kille in palle ga nta sala halakinte. E wallahi sere su ga na Mahamudu Tabatun toxono Alla ga halaki. An ga daga na digamu ndeli lungu tunugu tana ya, faren digamu fe a gollu fe. Alla da halaki. A ta halakinte ɲani. Hadisi naxatandinŋa. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا ثم قال: هذا سبيل الله. ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله ثم قال: هذا سبل. قال يزيد: متفرقة، على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه. ثم قرأ: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أخي المسلم، wo rini hadise ke manan bangandandanŋa ka settin kara banenŋa. Kati ke nga rini wo na ti, Alla ga no dan pamundi. Allahumma amin. الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي الكريم، kaseti ke kara fananŋa, wo da Abdullah bun Mas'ud hadisen ko ŋa nda ŋa nda mugu. O faya wure ko ŋa nda soninkan xanne ŋa na famu. Abdullah bun Mas'ud radiyallahu anhu a ti, farisen nan da noni xore laga none, a ga daga a dinka na kara o jonŋa. A ti, ke noni dinka be xa ga di wori kundu ke na la killeɲa. A yi lerini xadi, a da nonu mismiso laga ni kutu kutu. Noni xore ke te nda no gencuwa. A ti, ke na killu killuɲa. Yejidi riwayan ken ti, ke na killi killuɲa i fata fatanto. I soxi soxinto ngani may. I do killi xore kente me wuttu. Killi lommu ku xa beni xadi bane sudi funente bana. A ti, ku killi miso kundu. Killi bane suga yi setani ɲantaxunay. A ga xirindini kattay. E bawoni sufiyankon xirisu. Bane suna gariɲa tippe annabi a gi kille ɲambana i xaralle monda. Annabi ti da kunduwa, annabi ti be ganin kille ke wutanna kedo kedo ke a kitana. Bane sidi funente kille, parce que garantan killu ɲan. Alle ken kille ne killi bane ya. Farenga da ke ko kunŋa, a ko sike aye xara. Ti kamanenti, inga da Mahamudu xayti kebe, ke anin killenŋa a tolonŋonte. Xana ke ɲa batu de. Xa maxa daga killi mismison batu. Killu ku xa fatana na xa sankundi bakalla killi xorenŋa. A ti, ke digame be go konŋi kundu. Nanti farenga xayti kebe. Ke ɲana la kille. A talla wosunu xada ŋa ti ke ɲayi de. Xana, a wosunu xada xana faren batu a ta batu. A diga munda gollu xa ɲaxe day. Kudo xana katu kanna. Anda gollen pamu. Idan, sere su ga ro killi mise ɲayi. Ando farente kille. Banu kun killu fatalla killu. Garanto ɲandire gani joppa ni yamba. Na delilu xafulla kamma na soro nene. Xarambalini ndo sere be haqqilenŋa ma fami. I xusi daga di battenŋa. An ga na fo ko i na illankana i na butu. Jarbi xore. Akhil karim. Wo ga da aye kebe xara na muru Suratul An'am. Raqmul aya 153. Wo ga da hadise kebe ko, an na daga muru Musnad al Imam Ahmad. Juz'ul awwal, safaha 435. 465. An na kun dingira ni fay. An na muru xadi Sahih Ibn Hibbani. رقم الحديث 6 و7. An na muru xadi المستدرك للحاكم النيسابوري. An na fayindi جزء الثاني، صفحة 318. A do صفحة 239. An na fayindi موارد الظمآن. رقم الحديث 1741. An ga hadise ke ɲi ni ku dingirani ya. Faren ga da noni xoore ke be kutu, Alla xallen ni ke ɲa. A ga da noni miso be kutu, noni xoore ke tenda no gunŋa. Groupe groupe ɲa ni, parti gumun kille ɲa ni, setan killu. Setan ŋa sikki baane su kamma ga xirindini. Mana i xiri su ku be ni ga xirindini kati i kille ke sureye ŋa, i manka ku ke i xiri saxu ŋa. I wa garana. I ni soro ɲa sankundini. Daga do faren ta batu ŋa na kisi. Axil karim. Hadisi karagandi ŋa. Abu Hurairata radiyallahu anhu a ti, ti farisen nen jaabi sallallahu alayhi wa sallama, تفرقت اليهود على 71 فرقة أو 72 فرقة، والنصارى مثل ذلك، وتفترق أمتي على 73 فرقة. A ti faren da bangandi, nanti al yahud, i ɲa groupe groupe ni ŋa, i fete fete bakke me i na ɲa, 70 do groupe baane, walla xa 72. Wa nasara nin xare 100 groupe bagandi. I xa fete fete me i xo 100. A ti ŋummotonun xa fete fete me i na ɲa 73. Axil karim. An na daga ke muru Sunanu Tirmidhi, Kitabul Iman, رقم الحديث 2640. An na fayindi Sunan Abi Dawud, رقم الحديث 4596. An na fayindi Sunan Ibn Majah, Kitabul Fitan, رقم الحديث 3991. An na fayindi Musnad al-Imam Ahmad, جزء الثاني، صفحة 332. Tirmidhi ti, حديث أبي هريرة حسن صحيح. Abu Hurayra hadise ke be an ga da mugan toro ŋa, hadisi sire a sahante. Axil karim. A ri riwaya goya, riwayat Abdullah bin Amr bin al-As, radiyallahu anhuma. Nanti faren jaabi, وإن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة، وتفترق أمتي على 73 ملة، كلها في النار إلا ملة واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي. أخي الكريم، عبد الله بن عمرو بن العاص، a ti farisen nen jaabi, Bani Israila ga n ko, mana al Yahudu do wan Nasara. I fete, 72. I di dinan fete fete bakke me na ɲa ke ɲa. Ŋummotonun xarini fete, i xarini fete fete bakke me, 73. A ta sune yimben noxo ɲa, ma dina baane, groupe baane, jama baane. I ti annabi, kan jama xa ni ke ŋa? A ti, sere be ga fo n kamma n ga ya yi n di n cahabeni. N di n cahabeni n ga kille ke be, sere be ga na ɲa ken kille ya kamma, a ɲa n da takken kita, a ɲa n kisi. A xurande keta, golle su a do faren golle n ga nta gemme. Sahabeni ma ɲa, wala ken xili bida ɲa, sere be n da bire ken kamma, a na toxa ɲimme. Axil karim. Ke hadise kundu, an na muru Sunanu Tirmidhi, رقم الحديث 2641. Tirmidhi, a ti ke hadise sante ɲa ni, a ti hadise sire ɲa ni. An na fayindi xadi, المستدرك للحاكم النيسابوري، جزء الأول، صفحة 128 إلى 129. An na fayindi المقاصد الحسنة للسخاوي، رقم الحديث 340. An na fayindi سلسلة الأحاديث الصحيحة للألباني، رقم الحديث 1348. A ri riwaya go xadi, riwayat Awf ibn Malik radiyallahu anhu. A ti, قيل يا رسول الله. Faren ga ti groupe baane yan kisini, baka 70 do groupe nin cikki, i ti annabi, ko ga ni kun ŋa? A ti الجماعة. Woro kuwa xilli أهل السنة والجماعة. Sere be ni ga birene, fon kamma faren di sabe ni ga ɲi golli ɲaŋa moxon be. I ga ɲi dina ke denne moxon be. Sere be ga na meli kuɲa gollundi digamu. Xa toxonni الجماعة. I ya toxonni أهل السنة. I ya toxonni الفرقة الناجية. Kuɲan kisi. Wa yirini ko ŋa nda kane, i maxan kuto ŋa ni kebe, an na mugu. Ke digame be goro ko ŋa nda ŋa Awf ibn Malik hadise. An na daga muru, Sunan Ibn Majah, Kitabul Fitan, رقم الحديث 3992, mangan jofe, 3993. Hadisi tummundi ŋa, wo na ti, farisen nen jabe ɲaana ga ti, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Farisen nen bangandi a ti, xa banan be lante tongondini limanankaxu timmantey, limanankaxu sirey, ma yonki ke ga na ɲa battanay, ndo kebe gari. An na ɲonki ke lungu ɲa toxono, an na daga do faren gollunda digamun ŋa, a li ŋa nda sunanda i ga ti faren ti kunduwa, an ga yagunu daga do ke ɲa yi de. I ta annabi de ke ya dabari, an ga yagunu an ke ti fin laɲaran dabari ke ɲa yi de. Maxa daga fonŋutu dalilun tey. An na fayindi Fathul Bari, جزء 13، صفحة 289. An na fayindi xadi, شرح السنة، جزء الأول، صفحة 213. An na fayindi مشكاة المصابيح، رقم الحديث 167. Hadisi ɲarundi ŋa, Abu Hurairata hadise ɲa ni. A ti farisen nen jaabi صلى الله عليه وسلم: فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. Farisen nen ti, i kuna ti tunke be yonki ŋa maxa. Xa banan be lante tongondini limanankaxu sahanteya. Ma i ya ga na ɲi gallinŋo katta kamma ŋa nan xoto i sarandi rammun ŋa. Alla faren ga na tinti. An paba ga na tinti. An paba xallen pitta an na faren xallen ŋutu. Alla faren ga na ɲamari kebe. An na ken golle dabari. Hari ken ga linŋa lommun da an na fare ke xaniyen ŋutu an lommun xaniyen kamma. Maxa Alla kuta do remme do sara batten ŋa. أخي الكريم، an na ke hadise muru, صحيح البخاري، كتاب الإيمان، رقم الحديث 14. Wo na tandangani, وفي رواية أنس بن مالك، أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. A ti, faren ti xa banan be lante tongondini, limanankaxu timmanten ŋa, limanankaxu sahanten ŋa, miya ga na ɲi ga na xani katti a kaman condommen ŋa, nan xota faba, nan xota rommu, nan xoto seren cuwa. Sere be ga da annabi gollunda digamun cugandi, téléphone cu kamma. An paba, a do seren cu. An ga na faren gollunda digamun cugandi ku kamma. A ɲa ni mumini. A ɲa muminaxun cahanten ni. Ken bire Alla nta xa tele do gare batten ŋa dalilu ga nta fofani fittana ya. أخي الكريم، an na ke hadise muru Bukhari noxo. كتاب الإيمان، رقم الحديث 15. An na muru صحيح مسلم، باب وجوب محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من الأهل والولد والوالد. An na muru ke babu noxo, nanti a wajabi musulmen kamma an na annabi xanu. A xaniye ke na ɲeŋa ngijimmen ŋa a ga n punŋu, gelli gelli an dunkonun ŋa, an lommun ŋa, an caran ŋa. رقم الحديث 44. An na daga ke numéro fayi. Faren ga ti, حتى أكون أحب إليه. A wure ya ni, أي مقدما لديه. A ga na ɲi sere su ga na Yalla nta limanankaxunu abadan. Miya ga na ɲi, i ya ra indi gollundi digamu. I ga maxa, an gi i kandana fofo su kamma. An ga faren diga mutu fofo su kamma. An ga faren golle ŋutu fofo su kamma. An na ɲa mumin. Amma ken dabari su, a limanankaxu ma timme. وعنوان ذلك. Ken tagumancen ŋa ni kebere. الطاعة والاقتداء وترك المخالفة. An na faren botu, an na ɲaxe day, an na soxalle maxun toxono. Ke a na tagumancen ŋa, o ga tu nan tanga annabi mulla. Hadisi sagundi ŋa, Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, a ti farisen nen jaabi, sallallahu alayhi wa sallama, ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Ti faren jaabi, fini sikki, kun ga na kite sere be, a kaman ŋa limanankaxun daga men kitana. Manahu, limanankaxun ŋa semben kitana n gijimmen ŋa, a limanankaxun ŋa sembene. Ku fini sikki xa na kanni. A ta fo fana, Alla di faren na ɲa i ga n xaninta kantancon do men ŋa, an gi ya mulla nan xoti filli tanan ŋa. An na Alla xanu, an na faren xanu, ni xanu yenŋutu fofo kamma duna ke noxon ŋa. Sere be ga na ken ɲa, an kan na an ga Alla soxini, an kan na an ga faren soxini. A ta fillandi, an na me hadamarenme xanu, an na maxa xanu ga nta Alla. An na ɲa mumini timmante, an ga na sere wara a ga miside mulla, a ga Alla mulla, a ga dina ŋa, a ga du korosi, a da haramunte fonin toxono, a di kati filla ɲarande bari ɲamari fini ŋa, an na ti fulana, ŋa mulla, ŋa mulla talla, a ko ŋa da. An na maxa xanu ti duna din munna fayde. An na maxa xanu ti dunanun xibaruwa. An na xanu nanti a Alla mulla, ay fare mulla, a Alla batta, ay fare batta. Ke xanuye kundu. Malla ga da xa filli kafu me arjanna noxon ŋa ti ken sababun ŋa. A ta sikkandi. Hadamarenme ga noxo su haqqile ga na ŋa, muslime ga na ŋa. Haqqile ga ŋa, muslime ga na ŋa. An na xoni. An na maxa sage kate kafiraxun ŋa. Xo an ga xonno, i maxa n pita yimben noxo. Alla ga na n kisa ga na n bogu kafiraxu. Ar noro lancon do me. An xa na n xosa xoni an ga yilene kate ken kafiraxuwa. Xo an ga nta mulla i ga n pitana yimben noxon ŋa. Ku fini sikki ga na kite sere be gijimmen ŋa. An na limanankaxun daga men kita. Ke hadise kundu, an na muru Bukhari noxo. Kitabul Iman, raqmul hadith 16. An na muru Muslim wa. Kitabul Iman, raqmul hadith 300، لا، 43، 43. An ga ɲi no ŋa, axil karim. Faren ga tanda ŋa ni, وجد حلاوة الإيمان. Awre yani, انشرح صدره للإيمان، وتلذذ بالطاعة، وتحمل المشاق في الدين. Awre yani, sere be ga na ri, ku fini sikki ga na kite an condo men ŋa. An giti men ŋa yuruyene, limanankaxun da ŋa. An na xosi daxalle maxun kite talla batiyen ŋa. Tora su ga n kitena dina ke noxon ŋa, an cowono teya, parce que Alla tellantu ga ya. An taxa bittena ga ken dina toxono ti sere jele jinde da sabotande da torande ya. Parce que limanankaxu maxa fekinda sondo me. A wotu nan tigari toro tiga Alla ke batta. Ken ɲa sababu nan tigi gi misono. I gi sabotene. I gi kana. I gi xatana. I gi roxono. I gi torono. Alla ni tugana ke su ya. A na ɲa kun kamane danga junubuwa. A xa ga nta yillene. Ken na kurasi ɲa tallan ken na. Hadisi ko bundinga. Hadisu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. A ti, farisen nen jaabi sallallahu alayhi wa sallama, لا تكذبوا علي، فإنه من كذب علي فليلج النار. Farisen nen jaabi, xa maxa garen tifi ŋa, yogoni du, i na garen ɲa tifi annabi i ga siɲene a batten ŋa, an na mugu faren ti ke ya. A ga na ken ko soron na xoy saxe i na golli ɲa a dagamun ŋa, a na ɲi garen ɲaani. Wala a na ti Alla ti kunduwa, soron na xoy saxu digamu kuwa, i na golli ɲa ti a na ɲi garen ɲaani. Sufiyankon xirisu, i jikku ɲa fayke. I nte yagunu na garen tifi Alla. I nte yagunu na garen tifi annabiya. O yi ri na bangandanda ŋa na famu siri. A ti sere be ga na garanti fiya. A kaman na lo yimbe ŋa, mana wa lono a kuwa. Banan da royen sababun dabari. An na garanti fa Alla annabi ɲimme. Faren da a ga fofo ko Alla nda xay, an ta saku nanti Alla ti, a na ɲi Alla ma ko. An ken xa na ti faren ti, a na ɲi faren ma ko. An ca ko buru. Ke sakuyen tan na fana. Axil karim. An na ke hadise muru Bukhari ya. Kitabul ilm. Raqmul hadith 101. An na muru Muslimu noxo. Al muqaddima. Raqmul hadith 1. Zubair ibn al-Awwam, radiyallahu anhu, a ti, i da annabi ɲimme mugu a ga tini, من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Ti sere be ga na garanti fiya na taw, a kaman ni taxuraxen gomundi yimben noxo, a rono ya. Ke kaman ca ko buru koy, an ga soron cankundini. Ti annabi ti, ti Alla ti, an ke ɲaana ken ciɲene kun batten ŋa, an toxo ɲimme. Axil karim, an na Bukhari fay, Kitabul ilm, raqmul hadith 107. Digame ke mana ŋa, ليتخذ لنفسه منزلا من النار. Ken kaman na taxuraxe raga duda. Karaga duda, i n be noxon ŋa, bawo na gare kebe ɲa a bi sababu ɲani. Anas bun Malik, radiyallahu anhu, a ti farisen nen jaabi, sallallahu alayhi wa sallama, من تعمد علي كذبا فليتبوأ مقعده من النار. Ke do Jubair ibn al-Awwam hadisen cumbana. An na daga muru Bukhari ya, Kitabul ilm. Raqmul hadith 108. An na Muslimu xa fay, al muqaddima. Babu تغليظ الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nanti garen na fo barakate ya, junubu xore xore. An ga na ti fi annabiya, an junubun ka safo buru. An na fay ni no ŋa raqmul hadith 2. Axil karim. O na tanda faren cabe ŋa toxon ga ni Salamata bun al-Akwa, radiyallahu anhu. Ken ɲa nti, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. I da mugu annabi a ga tini, من يقل علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. Sere be ga na fonko tinde ko mako, a kaman ni taxuno kungo mundi yimben noxo, a ni taxuno kullaga dudanŋa yimben noxo. Axil karim, sufiyankon xirisu, i sa ko ɲaani de. Anna wallahi ga garen kutini xaralle mondanŋa abada. Nanti faren ti danŋa kunduya. Walla xa i na Alla ayen laga na filinka. Na tafsiri ya faren ta hari kentu, sahabanin ta kentu. Keni sa ko ya isa. O yirini ko ŋa ndanŋo an ŋi famun. An na fa indi Bukhari noxo. Kitabul ilm. Raqmul hadith 109. A ga tandanŋa, من يقل علي ما لم أقل. Awre yani, من ينسب إلي قولا لم أقله، بل يفتريه من عند نفسه. Sere be ga na diga mere ga na dambin cefi kattinŋa. A na ɲi mako. Ay me an da gare ŋuti ti me ŋa cana ko soronda. A da ɲaŋin xa Muhammadu sefenŋa. A kaman ni taxuno kullaga yimben noxo. E wallah. Bawni ke wose sakoyey. Axil karim. Abu Hurayra ta tarinka. A ti farisen nen jaabi, sallallahu alayhi wa sallama, ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. A ti faren ti sere be ga na garen ti finŋa na taw, a ni taxuno kullaga dudanŋa yimben noxo. An na Bukhari fay. Kitabul ilm. Raqmul hadith 110. An na Muslimu fay. Al muqaddima. Babu تغليظ الكذب على رسول الله. Raqmul hadith 3. Hadisi tammundinŋa. Farisen nen jaabe ɲaana a ga ti, تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة نبيه. Farisen nen jaabi, i da fini filli a toxo xa noxonŋa, xalante sankuna bada, na xa toxo melini kumpini filli ya i fati falle. Alla kitabe, a faren cunna. Axil karim. Annabi duroxoto danŋa de, ar gollen bangandi. Kamanen xari ko Qur'ane noxonŋa. Wonda me soxonde katta Alla kitaben do faren cunna. Annabi da konŋo da yere, tonte sankuna bada. No toxo melini Alla kitaben do faren cunna. Ke a kisi ŋutu. Sere be nda rege do digamu a delilunte Qur'ana do sunna. An ɲa sankunteyi, an ɲa halakinteya, an bogu Alla killen ŋa. أخي الكريم، أن موطأ فاي، موطأ الإمام مالك، رقم الحديث 1619. أن فاي دي مشكاة المصابيح، رقم الحديث 186. أن فاي دي سلسلة الأحاديث الصحيحة للألباني، رقم الحديث 1761. أن فاي دي المستدرك للحاكم النيسابوري، رقم الحديث، لا، جزء الأول، صفحة 9، لا، صفحة 93. المستدرك، جزء الأول، صفحة 93. أن فاي دي خرج جزء الثاني، صفحة 24، أو صفحة 110. أخي الكريم، hadisi 11 ŋa, Abu Hurayra, radiyallahu anhu, ken ɲa nti, farisen nen jaabi, sallallahu alayhi wa sallama, سيكون في آخر أمتي أناس يحدثونكم ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم، فإياكم وإياهم. أخي الكريم، faren sahaben terin kale. A ti farisen nen jaabi o noxon ŋa, na ko sahabanin da. A ti, duna lagare, soro yirini bogu ŋa motonu ku noxon ŋa, i ga xa xibarini, hadisuwa, masalan digamuwa. Xa kun ma mugu abada, xa fabani ma mugu abada, ŋa xa kabana xa maxa girdo kun batten ŋa de. Sahabani, i da faren mugu a ga ke koŋo. Garanto ŋarini duna lagare. I na digamu fabriquer i mungana ta annabi an da ko. I na ti do annabi de me wori yan fasa, fasa a ti da kunduwa. Ke wose ya de, ke wose gara kutte. A ti na hadisu ko, xa ma mugu, xa fabani ma mugu. I ya xa kabana xa maxa do kun batten de. Akhil muslim. An ga na ku soro di xarallo mo mugu i ga fo koŋo. An ne tirindi a dalilu no ma. An da ti xirise ɲa nti. A na ɲa ma wuri Qur'ana ŋa ma wuri sunna. Daga ŋa junŋa na wuru bakkey. I wa garana. Kan xirise lini wujune sine falle. Alla ga hadise kitana amma boguti ku kitabu be. Sahabanin digamun gi noxon ŋa. An ga garana. Akhil karim. A ri riwaya yogo. Abu Hurairata hadise ɲa ni. A ti farisen nen jaabi, sallallahu alayhi wa sallama, يكون في آخر الزمان دجالون كذابون يأتونكم من الأحاديث ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم، فإياكم وإياهم، لا يضلونكم ولا يفتنونكم. A ti faren ti, jamal lagare, garanto xoro yogo ni rini, dajjalu i ga soron kar, i ga soron cankundini i ga garen kutun dinan noxo. I na hadisu riti, i ni laxami xada, a na ɲa xa kumma kun mugu abada, xa fabane xa mi mugu. Manan ke ma ko, faramata xa na mugu xa toro, xa fabane xa ma dama mugu xa. A ti ya xa kabana, xa ga na kun kamanni wari, xa na lato bakke xa marga di batten de. I maxa xa sankundi de, i maxa xa fitina de. Akhil karim, ke gongonde katta annabi ummotonen cuwa. An ga na ku garantori ga hadisu ko ŋa nte faren kitabu ncunna ni ŋa. I nantini ti xirisende wari kuyiɲa. Walla faren pati falla annabi ti da kunduwa. Garanto xore. A da lanar me wari. Shi'an do sufiyan xirisu borunto. I sangati faren dinan ŋa. I na ri baraje ɲa Alla noxuwa. An ke na maxa fitina di batten ŋa. Akhil muslim. An na raga fayindi. Sahih Muslim. المقدمة. باب النهي عن الرواية عن الضعفاء والاحتياط في تحملها. An na fayindi رقم 6 و7. Ay ko ŋa nda ŋa nanti, kabande ŋa no ŋa, an na diga me laxami sarlampunton cofo. An na ku laxami faren hadisu ŋa nte tellanda. Lampunten no ko kebe ga garen koŋo. Walla xa bida gume ɲaana ga xirindini kati bida ŋa. Walla xa a ga na diga me be a ga na muga mungunay, a mungiyen nan gaba. Serente ku digamu laxamini. Walla xa fasiki ɲaani, ay fasiki ngollu ndabarni. Serente dunte ŋa wunta xa digamu ŋa. Kuna lampunto ɲa ay faren hadisu serente ku me digamu laxamini. والاحتياط في تحملها. A do a ga ɲamarni an nan gorin katindi an digamu ŋutten ŋa. An ga na ɲi digamu ŋuttu sere be maxa dina ke noxo. A ga tini faren ti Alla ti. An ga na ɲi sere be digamen muku, an gi laxamina an na kaman payi ya. Yella ga na ɲi a gollunda digamun do faren gollundi digamun ga me wutu. A ga nta annabi soxini, a ga nta fasiqin golle deberini dina ke noxo. An na digamun laxami. An ga na sere be wara ga golliɲa ŋa ti faren cunnan coxiye ɲa. Lato bakke duntenŋa xunta maxa. Alaw garen kutunana konganda. Axir karim. Harisi 12 xa terinka. Wona tandanga Jabir bin Abdillah radiyallahu anhuma. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها، وأنا آخذ بحججكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي. Axil karim. An na ra ke hadise muru, Sahih Muslim, Kitabul Fadaili, raqmul hadith 2285. Jabir ti faren ti yere, n da xa misalen ŋa, a ga da ummotonu kuwa, jahil ni be ga ummotonu ku noxo. An ga na ti faren ti, Alla ti, a na xosi kuncu toxono ŋa raga fotana dabari ma ɲamari tay. Ke kamanti wullunŋon taxuntu anti kisi en mulla. A ti, n da xa misalen ŋa, ay xo seren moxo, a ga da yimben laga na kumu wuron ŋa. فجعل الجنادب, bayani buru, buru lemmu, a do modi lemmu. I xosi ɲa, يقعن فيها, i ga rini kanpinto, i wurunto, i ga du walla yimbe ke noxo. Fofo gora kalla. وهو يذبهن عنها. Ke be ga ri yimben kumu, ay gemme buru lemmu ku do modi lemmu ku fuɲimi soku. A ga gemme a ti ɲille. I na xosi bowta faqqi ŋure a kun ken kamma. I nda ro yimbe ke kalla ya. Ke be ga mulla ni xata i nta hara terinkana i wurunto nari. I na falxite kara bane ŋa, kara te ŋa, fekku ŋure kun ken kamma. I na ro yimbe ke noxo i na kara. A ti n da xa misale noxo kunduwa. N ke xa xodo ni lagana ta xa maxa ro yimbe ŋa. Xa kun xa i buccitene bakin kitten ŋa. Aljanadibu, Alla i tini jundabu, walla jundubu, walla jindabu. Fuɲi yani a do buren cu an bane tege moxoyi. Kampo naxati yani, a fo lemme a kampiniya. Wuron noxo a xaru no, a xaru xannen xa xote yani mene. A xaru xannen xote wuron noxo. A ga xo buru lemmen moxo. An da yimben kumu tari. Modi lemmun xa yi xo kundu. A ti sere be ga ri yimben kumu a kama ŋa gemmiya. Xina xosa ani. I na buguta fekku ŋure, a kun kun kamma i na du wara yimben noxo. I na kara. A xitan da ŋa تفلتون, Alla i tini تفلتون. Mana wo xa na buccite bakin kittun ŋa, xa na du ro yimben noxo ŋa xa na kara. Axil karim. Maqsudul hadith, hadise ke maqsudu ŋa ni kebe. أنه صلى الله عليه وسلم شبه تساقط الجاهلين والمخالفين بمعاصيهم وشهواتهم في نار الآخرة، وحرصهم على الوقوع في ذلك، مع منعه إياهم وقبضه على مواضع المنع منهم. A da ke suwara ga na xawanca, sankunto, ku be ni ga ri ni ga ri faren coxi ti Allan kute ndi yan killunŋu. I ga du walla le qiyama ɲimben noxo. I ga mulla i na la noxo. Faren xa yi kabana. A wire ga na ri noxu be an ga na seren laga la ga nta duguta ŋa ke ŋa na xodo ɲa. Annabi da ke su xawancan nan kaxu ti manŋa. A da xawancan nan kaxu بتساقط الفراش في نار الدنيا لهواه وضعف تمييزه. Modi lemmu an ga na yimben kum, a wuruni riniya. A ga mulla i na lo yimbe ke noxo. Bane haqilente a ga yimbe ke bonen tunu ma galla noxo. Mana na gare ku xawance mey, wona tanda ŋa, كلاهما حريص على هلاك نفسه جهلا. Ku sere sankunto, ku be ni ga fare ɲamariyen coxini, a do ke fuɲe be ga du walla yimben noxo, bane suga ya ɲi yimme halakini, sankunta ku da gantatu. Antatu yemullan nan kisi an na ko sille balla, kena haqilen noxoyen ŋa sa. Axil karim. Maxa faren coxi, faren ni mullan na lato bakka jahannaba yimben ŋa ya. An ga na bara ta batun batta. An na xosi duguta kittun ŋa na ro yimben noxo xo ke fuɲe moxo. An dan du halaki. Wona tanda ŋa. An na daga fayindi xadi, hadisi Abi Hurayra. O ga da babu kebe kunganda Muslimu noxo. An ga Abu Hurayra daga hadisi ɲini no. Kitabul Fadail. رقم الحديث 2284. Hadisi 13 ŋa. Aisha hadise ɲa ni radiyallahu anha. A ti, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. I da faren mugu. A ga tini, وهو بين ظهراني أصحابه. Ay taxuni sahabanin naxa ŋa ken kota. A ga tini sahabanin da ŋa, إني على الحوض أنتظر من يرد علي، أنتظر من يرد علي منكم، فوالله ليقتطعن دوني رجال، فلا أقولن أيا رب مني ومن أمتي، فيقول إنك لا تدري ما عملوا بعدك، ما زالوا يرجعون على أعقابهم. أخي الكريم، an na daga ke hadise muru Muslimu yi xadi. كتاب الفضائل، رقم الحديث 2294. Aisha ti faren jaabi, la qiyaman kota ŋa o ga na giri kummun ŋa. Nke Mahamadu taxuna Alkawsara xaren ŋa, n ga xa du ku sere be ga rini kattin ŋa. Xa noxo ke yi, xina kuna talla. Malaikanun na xo sirina, i na groupe wara ga ni kutu baki ummatonu ku. I na ri dina xa ŋa. I ni kutu bakke jaman noxo i di a daga katte i mbe ŋa. Na xo siti ke lexen kama. Kuni ɲa yi, i ni ummatonu ɲa, i ke fini ɲa yi. Bani faren ŋi ummatonun tu la qiyaman kota ŋa. Saliji ke batte noronga i tenŋundi kittundi tani ŋa. A ni ummatonu ku segarana bakka jama xore ke ti ku tagumancoya. I ga na kun groupe ni daga ni kutu bakka jama ŋa na lido faren naxa. Annabi na xoytin kama ku ke fini ɲa yi ummatonu ɲa ni. I na ti Muhammad, an ta tugare kebe da baran palle. An toronŋe. Faren ga fati bane. An ta xa fontu ummatonu ŋa kebe gollen dabari na falleya. Annabi xo furun kutu moxo ŋa. Ke tuwaxu laxe ŋa. A ti, i na ti dangani gella gella nan pati. I yille ni falleya ta i gan coxini. I man ta battun botu i toxono. Malaikanun na xo si kun bida dunkonu do kun coxiyano daga ni futu. I ya rige wara jahannaba yimbe ŋa. Alla ga no kisay. Axil muslim. Ke sinu gongonde an da ŋa. An birantaxu ke noxo. Maxa ɲa immanbaliya, maxa ɲa haqila loxe soro ŋa sangana tanŋa. Golle su batiye ke noxo i ga na tanna ɲa. Dalilu mura kamma Alla kitaben do faren sunna ŋa ndinan na saha. An ga daga do soron batte i ga na seyanŋa. Intanjiru mungu tanda ŋa la qiyaman kotande. A ɲimme an toxo a ɲimme yi. Axil karim. An na daga ke babu fayi xadi. O ga da babu kebe kunganda kundu kitabul fadaili. An na Ummu Salama hadisen xa ɲi no. A xa na kendo ya kunganda. رقم الحديث 2295. An na Asma'u bint Abi Bakr ni Siddiq radiyallahu anhuma. An na xa hadisen ɲi no ŋa. رقم الحديث 2293. أخي الكريم. O na tandangani هذه الأحاديث. Ku hadisu be an ga di mugan toronŋo kundu. إضافة إلى قوله تعالى. O ga na ke wutu na kafa Alla dalen ŋa ga ti: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. An na daga fayindi suratu Ali Imran. رقم الآية 144. A ti, Muhammadu fati fofa ko fati fare. Xo fare fono ŋa danga kane moxon be. A xa no kundu ɲa. A ri ni karayante toxo birene. A ti Muhammadu sabani kuda keta. Xo Muhammadu ga na kara i konpen noxo ŋa, walla xa i ga na kari gajaŋen noxo ŋa, xa i lemme xa ta battu ɲa xa ga faren coxini nan cage katta xa jahilaxu ŋa ba. A ti sere be ga na yille baki kati ta battu ŋa faren pati fale, faren ta toxo bireno. Dina ken ta jongina annabi birantaxuwa. A ri a na ko a na moxon bangando da. A na ri kara xo soro kutunga kalle moxon be. A na ɲare killen cello kane wada wori i be nda ri ken bira ŋa na du finkindi. An xibaren ŋa maxa. Sere be nda yille i ta xaso ŋa, i jahilaxu ŋa, i kafiraxu ŋa, i sirikaxu ŋa. Faren pati falle. An ta Alla torono fofo. Xa sere be ni ga da Alla kufa, i ga da dina kere ga i ga bati. Magari kun lagani tuga tuga di sere la qiyaman kota ŋa. Aqli karim. An da mugu faren te toxo birene koyi. Annabi a kara. Xo farun ga kara kane moxon be. Hadamarenme be ga kara. Yaxen taxa ke ŋa na ɲe ɲaxen kamma keta. O site lemme ɲi la qiyaman kota ɲa wundiyen palle. Aqli karim. A do Alla dalen ŋa ga ti, إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. An na fayindi Suratu Zumar. رقم الآية 30 إلى 31. A ti Muhammadu da, Alla ni karayante toxo birene. Ku ga be ni ga n torono kundu i ga misono i ga barandina ŋa. I ga ri ni karaya Muhammad. I ri ni karaya inte toxo birene. Alla mar maremme te anga bire anga dumene ke ɲe kamma. A ti ken dangiyen palle la qiyaman kota xaw gilli. Xana sigi xa kaman noxu wa xa ga gajaŋa. Alla i tonŋunten tu xa noxo ŋa do garanti a na kiti xana xa. Axil karim. An ga da ke aye be mugu kundu. Aye ku filli bangadi mugan toronŋa. A do hadise ke be ga dangi. Kusido ko yanga nanti. Faren pati. Sere be ga fati. An ta baka kunna noxo ŋa do la qiyama ɲille butun timinden kane. Sere be ga na ken ko fo an ŋa xilen ŋa maselle. Ke digame kundu. مناقضة لقول شيخ عمر الفوتي. Ke do Sheikh Umar digame ŋa me soxini. A ga ti, إن الأولياء يرون النبي يقظة. A ti wolini, iyo faren walla yaxe ti yaxe, a ga baka kummen ŋa, a ga siki jonŋa i daga me kuɲini i ga walli yaxen ŋa. An tara ŋa ke. وأنه صلى الله عليه وسلم يحضر كل مجلس أو مكان أراد بجسده وروحه. Annabi a ra kara falle, taxuno ku suga danga danga ala tele taxuno. Dingira sugali nga danga ala o telleno. Ti fetendi yonki. Cheikh Umar diga munya fay kun. Tijani groupe nga lenka ga misire be Afriqiya. Senegal do Nigeria do Mali do fotana nga Mauritanie a gabe. A joppe Maghribi a xa fompindu ɲande golle ke tingi yimme nga lenki nan koto a bangere ke key. A bangere ke tuwano ɲana ku ngayri fitu. A groupe nan loxono nga sembentiya. Xa Afrique kollen ke kunda wuti bumbu ɲa koy antira sare no ɲa. Jahila kun kamma. Siguti. Faren nga tere aw tewe no kusuga lingada. Ine ke a kongi kille ke xaymene. Jawharatul Kamali. Xanda jofe ta ɲerundinga. Farelli ni taxu groupe ke noxo nga ya. Abubakar do Umar do Usman do Ali. Kefini Sixu Ahmadu Tijani yimme. I tewene ya. I taxunu groupe noxo nga. Tijani groupe nga misire be Afrique noxon bane. Ken nanga ba. Faren ga na ɲa ga taxunu ken groupe suwa, ken misire suwa, ken dingira suwa. Kamane maxan kuto ɲa fay ke geri kini faren ŋa. Waxantan cefe. Sere be xa ga dankanaxun ti ke haqilan loxe. An ga na dankanaxu ti an na ɲa mushrik. Bawoni faren maxan kuto ni pati ku digamuwa. Faren barinten ŋo ku garantoyi. Axil karim. Sixure ko nanti. وأنه يتصرف ويسير حيث شاء في أقطار الأرض في الملكوت، وهو بهيئته التي كان عليها قبل وفاته، لم يتبدل منه شيء. A ti fare, a golli ɲaŋa harbi duna ke noxon ŋa. A terena nangan noxu be ga liŋa da duna ke tattun ŋa. Xo a ga ɲi alhala be kalle ke kane de. A na ken alhala yimme a feten da yonki. Xa woli ni ɲaana walle ti yaxun ŋa. Ken ga ta maxan kuto ke me yille fofo. O na tandaŋa. Ku digamu fete haqilance fo. Faren ncabeni ŋa na ɲigande ku ŋa no ŋori. I ni xannun kutu bakki kun kamma. Bawoni garante ɲani. وأنه, sixu ti faren ŋa, مغيب عن الأبصار، كما غيبت الملائكة مع كونهم أحياء بأجسادهم. A ti fare, Alla ri muxundi bakka yaxo kuya. Xo a ga da annabi ɲimmu laga, xo malaikanu ŋa ga di muxundi bakko yaxo ŋa, o ga nti walla do jinneni. Xeye birene. O ti sini ɲiye ke yaxen kamma ya. Faren xa noxo kundu ɲa. Malaikanu ku foto ɲa ɲirene ya do jinneni, i yonkindi foto. Xo nti walla. Annabi kara falla xa no kundu ɲa. Waxantan cefe. Fare senne maxan kuto fati ke ya axi. An ga na dankanaxu ke waxantaxu bane fe de. O ti nan danganiya. Haqilan loxe. Mushrik. Yella nga dankanaxun ti ku digamuwa. Axil karim. A ti, هم يا أولياء، إذا أراد الله أن يراه عبد رفع عنه الحجاب فيراه على هيئته التي كان هو عليها. Ti, wolini ku, Alla ga na ra muru, sere be na Muhammadu wori yaxen ŋa, a na hijabu ɲa bakka kaman da naxa, a na faren wori. Xo a ga ɲa la hala be ta, a kallen kane. O na tanda waxantan cefo, i na jinnani ɲa walla ruhanuni ɲani, faren ŋa xo furun po kuttu, sere be ga kara ga buli. Ken taxa birene ɲa ɲaxen kamma ga doro kerondina de sere ga sefene, haqilan cefe fe axi. O na tanda ŋani, an na fayindi, الفصل 31 من كتاب الرماح. An na fayindi faslu 31. An na fayindi kitabe ŋa toxo ŋa ni, رماح حزب الرحيم على نحور حزب الرجيم، لشيخ عمر بن سعيد الفوتي. Kitabe ke toxo ɲani ke. O fa wure ko ŋa nda Soninkan xanne. A na Qur'an da sufiyanko. I la xumburu. I kayindiniya, i xajefindiniya, i tuwaxun pa i kay ɲayi. I nan kanaya, i nan xajefi. A na i garen kamma. A kitabe ke wuriyani, رماح حزب الرحيم. Ti, ne manda nan groupe ntamme, ken ga ni Tijani gankon groupe ɲa. A wo tengini, على نحور حزب الرجيم. Kati seytaane groupe nin xorunŋa, ando sunna gumu ɲayi. Ke wo se, xajefindey, Alla na daga kiiti naxa ŋa la qiyaman kota ŋa, Tijani xaralle man xasunu kunduwa. I ga ra tu sere sinti killen ŋa, i nan xajefina, i nan kana, i tuwaxun pay keya. Xa nanti ko dina tuwaxu anti maxa de. Mangari ken pamu sirinŋa, o ku kasetini noxon ŋa. Axil karim. Harisi 14 ŋa. O na tanda Tamimu Dari, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Axil Muslim. A na daga ke hadise muru Bukhari noxo, Kitabul Iman, babu 40, babu 40. A na fayinde xadi Muslimu xay, Kitabul Iman, باب بيان أن الدين النصيحة. رقم الحديث 55. Axil karim. Sahabe ke, a ti farisen nen jaabi, dina ni noxudun kullaxu ɲa. A to ti dangani koda, a ti Alla da, a da kitaben da, a da faren da, a do muslimun ɲimmanko i tuwano, a do muslimun jaman cusu kofumanto. Dina ni noxudun kullaxu ɲa i kuda. Amma dina nga ɲaana noxudun kullaxu ŋa kuda ŋa moxon be. Wayirne ken bangandanda ŋa kaseti fillandin pana ŋa an na famu. Kati ke ngari ni wonati. Alla gano dan kanda. Alla gano dan pamundi. اللهم أرنا الحق حق وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمين.